คาถาบูชาดวง เป็นบทสวดบูชาเทพเคราะห์ทั้งเก้า อันได้แก่ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระพฤหัส พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู และพระเกตุ ให้ช่วยบันดาลลาภน้อยใหญ่ให้บังเกิดขึ้นแก่ตน และขอให้ช่วยขจัดสัพพทุกข์โศกโรคภัยให้พินาศย่อยยับไป Namo me sabbadevānaṃ sabbagaraha ca devānaṃ suriyañca pamuñcatha sasibhummo ca devānaṃ vudho lābhaṃ bhavissati jīvo sukaro ca mahālābhaṃ soro rāhu ketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vināssanti sabbadukkhaṃ vināssanti sabbarogaṃ vināssanti rakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me.